Lo kecharli kethek pen ajok hamphang along thedung kachelar klem un. Bangso kematha pen ajoksi Hingchong Club atum pen patirpi ponsi Jang-et arong along HSLC, HS, BA, MA ke-un atum aphan aning keparongji aphan karcho amei kepaman pon. Pini Vosik niphai hini arni adap porphai kre-isi apor Bokajan Subdivision keparlo Sarihajan Jang-et arong along Hingchong Club atum chepatirpi ponsi aningkanvang ason Jang-et arong isi lo kecharli ariso ejang atum aphan archobom vangbom ason thakthaksi pini lethot setame non hetjong HSLC, HS, BA, MA asatlang angthek along mesen mesen kachepa-undun ariso ejang atum aphan lo kecharli anatthu non pen la-an sose aning kepahangji lapen akangtui angdeng along kepacharlidun thekji aphan manpeng kethenei Karbi apoho pen karcho amei padopon. Jang-et arong along aningkanvang ason 2004 pen aningkanvang nang-archover ason pining ke ke-undun aphai do amat pining alon chepijorji pusi alohi ta chehang-olo, lasonlo, lasi alon pilo. Lasi pining ke matric along bang krehini angdeng nang, matric angdeng along bang krehini nangpass lo. Bang throk first division, bang throk ke second division. Lapulo lapen higher secondary along bang kethom, science inut, arts inut, commerce inut, lapen MA along banghini nangpass dunlo. Lasi alanglitum aphan pini rat angno itum aman apeng pisi archo ponlo. Diliram Terang pen kechari pon amei along Protap Rongphar chunbang ahin pensi alohi kapachini apor enponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Bokajan College Assistant Professor Dilip Kumar Lekthe chetongdun. Lapen manpeng alohi Jiten Terang, meiphu Hemphu Mukrang Asong, Rupsing Rongpi lothanbang, Jameson Teron, Hanjanglangso High School lothanbang atum pen chenglok, rong asar lapen manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Jang-et arong LP School along la Hingchong Club pen pini la felicitation program kecheng pon arni si nelitum la Karbi Anglong angkangpi sitame la keporhi nat abangke ansose ilitum Karbi Anglong arat atum jur pon nanglang, lasi angko son rong rup along ra araki kechoche dei aphan ta ilitum penang an ke awareness program deng do. Lasi nelitum Hingchong Club pen ta lasi lasonsi nelitum kaita rong rup along itum awareness program klem pon bomlo, angko non kevangji ta nelitum Hanjangso angkang mom ta nelitum klem pon bom ta dolo. La-ansi neli lam. Pini karcho pon along kaningje pon ke, jasemet Jang-et arong isi ven along lo kecharli kachepaduk parpik ajoksi BA, MA, HS, HSLC sitame ke-un mesen a-percentage nangvanpilo. Pini arni anke api apo adon arap arong anparta Karbi Anglong aphan isi nongme kevanpi asonsi chethek pon longlo pusi ningje. Bolipathar pen Projan Terang, Karbi Anglong Live.